Dol song sine hawa borok ni selai yongrok se bisi kebangma yongrok asake bango je baksa yong ni bareo tabuk sukjora scientist rok kuno information che kari mayakho. But arone bisingo baksa yong asake mar ngi manu je waisa borok no warma baino maybe kuno borok no fano buthari mano. Dolsong tini lista ang norok no haino kirima singja insect ni kok no sawi khinari nai je abo rok by norok always no bansina nango video last jora NaiD tini lista ang norok no world ni charta kirima singja insect no funuk nai je abo norok ni gana gini fano tongoi mano. Hello Dolsong ang NaiD ano Kokborok Factz channel. Jodi norok mo channel no subscribe khlaiye kohinike subscribe khlaiye bell icon seboi ridi jefru mo channel lo amti hai video phainai norok jotono selai sikang naimana bagui North Farnell web spider mo spider no haino to insect hinui maya but bini insect wala character jemon bini size ne bagui bono o character ro toni jago but Dolsong norok ahai spider ni kok dekhna je waisa warma baino kuno borok no buthari mano abobo kisa minute ni bisingo no North Farnell web spider ahai jat bang no mo spider Australia ni Queensland area o tongo mo spider world ni jotono sele khatanak insecto kaisa hinjago mo spider borok rong ni gana gini tongna onek chajago tei bo aboni logi tuyo bo tongna onek chajago tei bo tuyo tongna bagui alada samung khlayo waldo ksawi eba bupang saka ksawi swimming pool lo bakhlayo wanama sinja kokke o beng tuyo kolokma jora logui tongna bagui sak no air bubbles moi habui tongo problem khe swimmer tei pool cleaner rong ni se ungo jefru pool clean khlaina hinei abono phataro kario afru mo beng borok no warui bo mano tei kisa minute ni bisingo bini antidote maya hinke awarjangnai borok thui bo thangmano bullet and Dolsong chikon mushroom to chung jotono siniu chung imango bo mokok chongoi maya je mushroom warma chung no buthari mano hinei normal mushroom warke kisa yo sawo tei yogui fano mano aboro normal kok but mushroom bai warjagui ksa chawi thangke abo wana ma singja kok tabuk malai di bullet and bai mo amti hai mushroom no je ang tabuk norok no saka ঠিক no Dolsong bullet and world ni jotoni selai khatarnak mushroom ni kaisa projati mo and Nicaragua tei Paraguay ni rainforest jotongo specially je rainforest Honduras ni purbo digio norok oro tourist haike beraina thangke khial tonina nangnai je masasuk bullet and by norok tower jak di Jodi no warkha hinke norok haima tongnai je kebo norok no guli kogui rima hai Dolsong bullet and ni sting world ni jotoni selai sanai jat bullet and warma ni samani kuno haino samaniya je kisa jorani bisingo hamui thangnai bini sting ni samani 24 hours jora tongo but kaham kokke haise bobai warjagui tabok suk jora kuno borok thuyakho Ticks kisap insect ahai bo tongo je dangerous ungna bagui size matter khlaiya aboni example ticks morok chikon but keboni bagui khatarnak bo ungui mano ticks emon projati ni yong je puila norong ni busago waru aboni uloke norong ni busak bisingo habui thango thui ningna bagui tei abono jotoni selai problem tamoni hinkai more ticks Lyme disease khlaio oni bagui borok rok thui bo mano Dolsong kuno jorao ke ahai bo ungu kuno yong norok no warkha hinke bini warmani norok saiman thango but ticks ni logi wo ahai ungya jefru ticks waro borok ni selai ba pura Enias tensia ni samung khlaio aboni bagui warmani jaga senseless ungui thangmani bagui borok aro onek aram kheno borok ni busago habui thango aboni bagui no borok bai banchi tongna ni nango mosquito
Dolsong norok saidaman thampui world ni jotoni selai khatarnak tei janleba insect thampui borok ni only thui kusubya aboni logi thuio kirma singja virus tei bacteria bo aboni logio misogui riu aboni jotoni selai kotor example West Nile virus je thampui bai thampui tei borok rogo bo soloi thango only thampui ni bagui walto proti bosor 7 lakhs borok thuio aboni bagui no thampui bai kisa banchui tongna nango dolsong abonong ka world ni jotoni selai khatarnak insect video chajakano rok like share khlaina tapokdi tebo amti hai content naina bagui NaiD ano Kokborok Factz channel no subscribe khlai bell icon sebui redi.